Азьланьтӥськом «Элькуновидение 2018» конкурслэн вормисьёсыныз тодматсконмес. Туэ та конкурсмы сизьыметӥ ползэ радъяськиз ини. Но нырысьсэ туэ аслыз кельшем кырӟась понна куаразэ сётыны быгатӥз концерт залэ лыктэм учкисьмы но. Нош ньылетӥ шуркынмонэ конкурслэн йылпумъян люкетаз дышем сямъя ини СМС-куара сётонэ пыриськыны быгатӥзы телевизор учкисьёс но. Та кык куара сётонъёслэн йылпумъянъёссы ватсаськизы. Тани таӵе сурет пӧрмиз собере. Озьы залэ люкаськем калыклэн но телевизор учкисьёслэн быръем вормисьсы луиз Вавож ёросысь Екатерина Краснова «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ» кырӟанэныз. Эшшо одӥг пол ӟечкыласьком Екатерина Красноваез та вормонэныз. Учкисьёсын быръем вормисьлы кузьым висъя милям эшмы но юрттӥсьмы, Можга ёросысь фермер, удмурт кырӟанэз дунъясь Галина Белозёрова. Екатерина, мон шумпотӥсько, что тӥ «Элькуновидениын» вормиды шуыса, и шумпотӥсько, что таӵе асьме, ну, артистъёсыз поттэ шуыса, «Моя Удмуртия». Дай бог, чтоб соос ещё тазьы ик мед ужазы. И Инмар ке ӧз юртты асьмелы, конечно, ноку но, кин луэ асьмелы, только Инмарлы вӧсяськом. И туж бадӟым тау, что со тӥляд кырӟанды понна. Бадӟым тау. Эшшо мед вормоно луоды, не одӥг пол гинэ. Тау бадӟым. Инмаре кылчинэ, кышномурт луыны, та бадӟым дуннее тон монэ ыстэмед. Пиосмурт вормонтэм секытэз ӝутыны, трос пӧртэм чиданэз чиданы вордэмед. Сайкыта кымнырдэ, пальпотон югдытэ, озьыен шудбуро нылкышно луиськод. Ужамъяд но кырӟам куараед жингыртэ, оло нош куректон бӧрдон дэръяськод. Озьыен, учкисьёсын быръем кырӟан «Сёт мыным кышномурт шудбурдэ». Екатерина Краснова Вавож ёросысь сое быдэстӥз, со милям студиямы, озьы ик Галина Васильевна Белозёрова милям юрттӥсьмы но эшмы. Кызьы малпаськоды, мар понна быръиз учкись та кырӟанэз? Сюлэмаз пыриз дыр, одно ик. Тазьы малпаськод ке, аслэсьтыд куарадэ ведь котькудӥз сётӥз со кырӟанлы, кудӥз солы яраз, кудӥз сюлмаз пыриз, кылиз. Соин малпасько, сюлмаз пыриз, кылиз шуыса. Гурез капчи ик ӧвӧл. Ӧвӧл. Крезьгурчи, нимысьтыз крезьгурлы дышетскем адями но соку ик уз быгаты кужымзэ возьматыны кырӟаса. Тӥ крезьгурлы дышетскем адями-а? Ӧвӧл. Мон нотаосты но уг тодӥськы. Мон нокытын дышетскемын ӧвӧл. Музыкальное образование мынам ӧвӧл. Тӥ ужаськоды банкын. Озьы. Коньдон лыдъяськоды. Озьы. Секыт вал-а кырӟаны? Туж секыт. Малы ке шуоно, сцена сыӵе бадӟым, нырысетӥ. Нырысетӥзэ мон пыриськи конкурсэ, мон конкурсъёсын нокытын ӧй вал на, соин секыт. Секыт кырӟанэз, секыт, сыӵе со мур кылъёсыз, о ведь. Гурез но. Гурез но, о, и туртӥм ваньзэ пыртыны, возьматыны, но пӧрмиз-а, ӧз-а, ну. Калык дунъяз бере. Калык дунъяз бере, пӧрмиз-а, мар-а шуом. А пыдесъёсты куалекъязы-а? Туж зол. Туж зол. Кема ужады-а кырӟан бордын? Ну, сыӵе прямо активно ни бер конкурс азьынгес ни луиз. А туж трос, кема кылбур утчам, туж кема крезьгур укшатыны туртӥм, а ведь то мыным уг кельшы, то эшшо мар ке но, тӥни озьы кема ужам. Галина Васильевна, тӥ кырӟанэз кылзӥды, пыриз-а со сюлмады? Ну, Инмар сярысь, конечно. Инмар, кышномурт, о. Тем более, да, кышномурт, Инмар, Инмарлы ке ӧд оскы дунне вылын, марлы вот. Кытчы ке алама ке луэ, кытчы ке мынӥськод ке огнад, тазьы пеймытэн, о. Всё равно весь Инмар тодын. И кышномурт тем более. Мон считаю, ярам, правильно быръемын адямиос, что выбрать кариллям именно тӥледыз, Катерина, та кырӟанэныды. Учке, тани юнме шорысь таӵе мур пуштросъем кырӟанэз ӧз кырӟатэ ук, тӥледыз озьыен тодо, тӥ быгатоды, тӥ кырӟаськоды шуыса, ӧвӧл дышетскемын шуиськоды ке но. Кытын, кызьы асьтэдыз возьматӥськоды на кырӟаса? Ну, ми асьме тани гуртын клубын тани кырӟаллясько но, ёросэ концертъёсы пырисько, куро ке тани, о ведь. То есть нырысетӥ та мынам воксё кырӟанэ ӧвӧл, но кырӟасько-то мон ӟучсэ. Таиз опять-таки нырысетӥ мынам удмурт кырӟанэ. Тӥ кыӵе ке коллективе ветлӥськоды-а? Мон ветлӥсько коллективе, калык фольклор ансамбль «Гербер», о ведь, ми ветлӥськом, но со ведь куке трос кузя потӥськод, со трос кузя, а татын куке огнад, но со вообще мукет ни, мукет. Табере выль ӧр ужан, кырӟан удысады луоз ни-а, сётоз ни-а меда та кырӟан? Ма. Кутскон кыӵе ке но. Оло, воксё но уждэс воштоно кариськоды. Кин тодэ, уксё-то лыдӟыны тоже кинлы ке но кулэ. Ага. Отын но талант кулэ дыр, о? Тоже кулэ. Одӥгез мукетызлы уг люкеты. Пока уг. Дыр возьматоз. Зэмзэ вераса, котькыӵе ужын талант кулэ, о ведь, Галина Васильевна? Тӥ соглаш дыр соин? Да, каждый своё. Ага. Раз со ужа бере банкын, а та уже со любое время со ужан может ук. А вот та кырӟанэз ваньмы яратӥськомы. Кырӟанэз яратӥськом, коть фермер, коть банкын ужась. Улон уг лу, кырӟанэз кылзӥськод ке, настроение но ӝутӥське. Всё равно каждый кырӟан мукет ук, ваньмыз. Асьтэос? Да, милям, тани ми тоже пудоосыз ӧм ке утялтэ, милям тоже кытын но мар. А солэн тӥни талант, чтобы кырӟан но и кызьы ке шуэ, банкир ке, уксё лыдӟыны но, значит. Ну, кырӟантэк зэм но улон, да, уг но, улон но, уж но уг азинтӥськы ведь. Сюрес но кузь потэ, о ведь. Сюрес но, а татын включить кариськод ке, Москваысь бертыку, тани асьме кассетаез ик, о, мар ю, доре но вуоно. Уждылэсь уд ваньмылӥськылэ, фермер уждылэсь но, тани концертъёсы но вуылыны, кырӟасьёсты но дунъяны вуттӥськоды. И ваньзэ тодӥськоды тӥ туала кырӟасьёсты, ваньзэ чакласа возиськоды. Кытысь мылкыд но, дыр но, кужым но, лул кужым но, мугор кужым но. Если настроениед ке вань, за день ӝытаз уже планировать кариськод ке, ваньзэ вуттоно. Со но озьы ик, банкын но ужалоз, кырӟалоз но, кытчы но вуоз кадь. Ма, туртом. Да. Туртом. Ну, пиосты вань-а тӥляд? Вань, вань. Мынам кык. Кык? Кык. Ну ладно, дай бог, ещё куинь мед луоз, ай, мар куинь, куинь. Мед луоз. Дай бог, чтобы ещё, шуисько, выигрывать мед кароды. Тау бадӟым. Вот асьтэлы кырӟан со мар со, тӥ понна кырӟан, Галина Васильевна? Ну, бӧрдэм ке но потэ, всё равно кырӟан лэзиськод ке, сюлэм успокоиться каре. Да. Веськатэ ведь. Веськатэ, всё равно мукет. А шулдыр дыръя эшшо шулдыртэ. Шулдыр дыръя эшшо, и тани веселиться кариськод ке, ну, день рождения кытын ке, всё равно везде кырӟан кулэ, кырӟантэк асьмеос ум уэ, медам но уэ. Кыӵе ке но кужым но пыӵа ведь. Да, кужым пыӵа, ӟигар потэ. Асьтэос кырӟаськоды-а? Кырӟасько. Ага. Весь пичи дыръямы ветлӥськом, азьло машинаос ӧй вал но. ГАЗ-53-е пуксиськом но, 40-50 адями мукет гуртъёсы выступать карыны ветлӥськом вал. Отысь ик раз кырӟаса мынӥськод, и сокем ик кырӟаса бертӥськод, пичи маръёс ке уже ми дышетскиськом ваньзэ песняосыз. И ваньзэ тодӥськом, и до сих пор со на всю жизнь со йыре кылемын ук. Ужакуды кырӟаськоды-а? Сяк ужакумы ук туж ик. Кудогез ужзэс. Смотря кытын, за рулём ке, магнитола включить кариськод. Ма, сьӧраз кырӟано дыр ук. Кырӟано, бон тани со Ерпечкоослэсь но Лель Шашка кырӟанзэ со ачиз ассэ дышетэ ук. И шуисько, ачиз пыӵа ведь. Да, пыӵа, соос но тани ваньмы дышетозы со кырӟанзэ. Дай бог, чтобы мед асьмелэн тӥ, «Моя Удмуртия», мон шумпотӥсько, что тӥ выдвигать кариськоды, что тӥ стараетесь, ужаськоды уен-нунаен. Кытын но таӵе нылъёс, кытын но соосыз тазьы тодысалмы, о. Да, и это диплом но кытысь со басьтысалзы, кытысь сяська сётысалзы, озьы-а, Екатерина? Озьы. Асьмелэн Удмуртиез прославлять каре «Моя Удмуртия». Бадӟым тау соослы, мон шуисько. Ну, диплом, сяська оло басьтысал но дыр но, о, зэм но таӵе тани дунъет, калыклэн дунъетэз оло, огъя калыклэн, о, быдэс шаерлэн, оло. Ӧй луысал, ӧй луысал. Талант котькытын но, котькызьы но адӟиськытоз, шуо, ассэ. Но тани зэм но таӵе луонлык, таӵе площадка вань дыръя. Ну, ӟеч инъет, ӟеч старт луэ ни со ведь. Озьы луэ. Мылкыд каронъёссэс, мылкыдъёссэс верасьёс вань дыр аслыд но, гожъясьёс но. Мар меда шуо шуыса тодэм потэ на вал мынам. Ну, гожъяло туж трос. Вавож ёросысь гинэ ӧвӧл со ведь, бадӟым городъёсысь гожъяло, ми тӥ понна голосовать карим шуыса. Соин, ну, сӥзё дальше тани кошкыны, мар ке но нош выль уж кыӵе ке но ужаны. Соин, ну, шумпотӥсько. Шумпотӥсько, что кылзӥзы, асьсэлэсь куаразэс сётӥзы та кырӟан понна, потому малы ке шуоно, мон юн оскисько, со кырӟан туж зол шуыса, и котькуд адямилэн сюлмаз пыре шуыса. Кинлы ке но оло юрттоз маин ке, о. Озьы но, может, мед юрттоз. Туж бадӟым тау тӥледлы, Галина Васильевна, милесьтым малпанъёсмес улонэ пыӵатыны юрттэмды понна, тазьы капчи вазиськемды понна. Туж бадӟымесь азинсконъёс сӥзиськомы тӥледлы асьтэ удысады но. Озьы ик ми но ас уженымы мед быгатом, ой ведь, шумпоттыны тӥледыз кылзысез но, учкисез но сямен. Кыӵе ке но вот выль тани нимъёс, выль куараос мед вуозы ужась адями доры. Кырӟанэн валче мед азьланьтӥськозы тӥляд но ужъёсты, капчиен, емышо. Бадӟым тау тӥледлы, «Моя Удмуртия», мар шуод на, светло, светъёс, везде, шуисько, тӥ уен-нунаен ужаськоды, дай бог, чтобы эшшо золгес ужано мед луоз. Озьы мед луоз. Выль вормонъёс кадь тӥледлы. Тау бадӟым. Вавож ёрос понна та вормон берпуметӥез ӧз луы на. Элькунысь культурая но туризмъя министерство туэ нимысьтыз кузьым висъяз огъя куараосъя тужгес трос балл люкам ёрослы. Концерт залэ лыктэм калыклэн но телевизор учкисьёслэн, ёросъёсысь жюрилэн но ӧнерлыко дунъясьёслэн сётэм куараоссыя тужгес трос балл люказ Вавож ёрос. Озьыен, туннэ студиямы ми пумитаськом Вавож ёросысь культура юртын ужась ӧнерчиосты Алёна Дементьеваез но Наталья Красильниковаез. 100 сюрс манет тӥледлы, ӟечкыласьком, нылъёс. Тау бадӟым. Бадӟым тау. Та уксёез, тодады вайтӥськом, тӥ кутыны быгатӥськоды ёрос культура юртэз узырмытонлы, умоятонлы. Вавож ёрос культура юртысь ӧнерчиос озьыен, Алёна Дементьева но Наталья Красильникова студиямы. Кызьы ми валаськомы, тӥ пыриськоды со командае, кудӥз дасяз кырӟасез Екатерина Красноваез «Элькуновиденилы». Озьы. Кызьы дасяды? Кызьы ужады? Кызьы ужам? Вера, Алёна. Мур лулӟизы нылъёс, секыт вал-а? Алёналэн опытэз аслаз бадӟым, кылем арын со пыриськиз но. Кыкназы но соос. Сяськаос пӧлын улӟи, инбамын вӧлдӥ сюрес, шориак люки шурес, тынэсьтыд лулэдэ шӧдӥ. Шориак люки шурес, тынэсьтыд лулэдэ шӧдӥ. Улонысь улонэ ваё бырсямен, тӧл но дыр вамен утчай мон тонэ. Улонысь улонэ ваё бырсямен, тӧл но дыр вамен утчай мон тонэ. Аслыд-а пыриськыны капчигес, зэмзэ вераса, сцена вылын, шуом, ужаны, яке кинэ ке мукет адямиез дасяны? Мукет адямиез дасяны секытгес. Ага. Секытгес. Со переживать каре, сюлэм аж дырекъя. Дырекъя. Ну, мукет ласянь, тӥ тодӥськоды ни, мар кулэ, кызьы кулэ дасяськыны, мае тодыны кулэ, кызьы астэ возьыны кулэ, ведь кыӵе куронъёс. Палэнысен кызьы ке дунъет сётыны, озьы, ведь, озьы, учкыны. Ну вот, ваньзэ сое лыдэ басьтӥды-а дасяськыкуды туэ? Начали подготовку ещё летом и предложили Катю Краснову. Малы ке шуоно, со чебер кырӟа, чебер куараез, но мон тодӥсько солэсь характерзэ. Наталья Александровнаен ӵошен. Ӵошен учким Нина Максимовналэсь кылбуръёссэ. Нош тужгес кельшиз. Кельшиз кылбур «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ». Выль нимыз «Сюлэм усьтон». Крезьгур гожтӥды? Бен, мон гожъяй крезьгур? Кылбурлы крезьгур. Со кылъёс Катялы подходит. Тупало. Ну вот зэмзэ ке мыным тодам вайытӥз таиз кырӟан кылем арын быдэстэмзэ. Озьы ик сыӵе ик вӧл бурдъёсын кырӟанэз вал. Ведь тодмамон асьтэлэн кыӵе ке но тусты син азям пуксиз. Улонысь улонэ. Улонысь. Озьы ик кыӵе ке но вот зэм но философское. Малпаськытӥсь. Ну, ваньмызлы кельшиз, но кутским дасяськыны. Дасяськыны, репетировать карыны. Озьы, ваньзэ малпаса, ведь кыӵе со дӥсен луоз. Кияз но инструментэз но вал ук, шулан, шулан-а, мар-а со вал? Дождь по-русски. А, шулан ӧй вал со. Сыӵе читасьтӥсь мар ке. Ӵаштыртӥсь. Наполненный крупой, крупа, зерно. В каждой культуре называется по-разному. Аслэсьтыз рользэ озьы ик шудӥз со ведь, интызэ басьтӥз кырӟанэз тырмытонын. Катялэн пумитъяськонэз ӧй вал-а, кышкасько мон, уг мыны шуыса? Ӧй вал, дыр. Ӧй вал, но вот сцена вылэ потыса. Куалекъяз кӧня ке. Куалекъяз, ага. Тӥ кыӵе дэмландэс верады, марлы дышетӥды? Всё вместе, да, всё вместе, вместе командой. Вот наш ансамбль, который на протяжении всей подготовки к этому мероприятию рядом был, рядом находился. Мы поддерживали её как могли и отвлекали от того состояния, чтобы вот не было вот того дрожи, да, мандража, чтобы она настроилась, чтобы она отдала залу и зрителю все свои эмоции, всё то переживание, перенося вот все эти чувства, которые песни в тексте и в мелодию, которую Алёна написала, очень поющуюся мелодию, передала, отдала залу, и зал чтобы пропитался, чтобы душа вот эта жила в каждом зрителе. Вот. Я думаю, что получилось. Озьы ик луиз сыӵе умой но чебер кырӟан. Ага. Ну, вы рассчитывали на победу, да? Конечно. Или главное участие было для вас? Не будем лукавить. После прошлого года. Нам очень хотелось, да. Ну, калык дунъяз шуса, со туж умой ни, о ведь, сыӵе вылӥ дунъет басьтӥз шуса кырӟанды. Ну, уксёен дунъет озьы ик туж уз люкеты. Сыӵе нимысьтыз кузьым туэ нырысьсэ министерстволэсь, кытчы, ӧвӧл, нырысьсэ ӧвӧл ни. Ну, та быдӟаез нырысьсэ. Та быдӟаез нырысьсэ, одӥг ёросэ. Кытчы кароды ни уксёдэс? Ми малпаськом звукозаписывающая студия, дыр, карыны, ну, кулэ вылэм. Озьы, да, кулэ вылэм, ну, озьы ми малпаськом, кызьы луоз. Со валтӥсез тӥляд кулэяськонды. Посмотрим. Наши пожелания. Ага. Ну, отын ёрос пыриськоз на, учкоз, марлы кутыны. Да, уже рассмотрят. Ага. Все вместе. Малпасько, таӵе кырӟанъёс калык азе пото бере, таӵе студия одно ик кулэ, сое лыдэ басьтозы, дыр. А мне вот ещё интересно, вы как-то организовывали голосование? Собирали залы, может быть? Конечно. Мы работали с населением, то есть у нас все очень ответственно подошли, но это социальные сети, это просто звонок другу. Родственники, знакомые. То есть у нас даже и Мурманск, Петрозаводск, Москва, Коми Республики, они знали, что вот, ну, как бы вот у нас здесь проходит такой конкурс, тем более в прошлый раз мы с Валаном, ну, вот так вот нам чуть-чуть не хватило голосов, чтобы СМС выиграть. Буквально сколько у нас? 20? 20 с лишним голосов. Вот, ну, да, почти должен. Да. А нынче существенный у вас был отрыв. Коллективы подключали, там руководители прямо отчитывались: «У меня вот столько, столько проголосовало». Молодцы. Быръёнъёсын сямен, о. О-о. Ну, зэмос рос-прос ужазы. Вот татын шӧдӥз, дыр, тӥляд кужымды но пыӵаз кырӟасьлы. Шӧдӥз, дыр, со, кызьы сое возё бурдъёссы вылын культура ужасьёс но калыксы. Со туж кулэ. И мыным потэ, туж интыезъя но кулэезъя тани та сертификат кошкиз шуыса. Адресэзъя кошкиз. Адресэзъя, малы ке шуоно, шӧдӥське, зэм но ужамын шуыса ёрос. Дасямын. Милям Валанын вань кырӟан. И со вот куплетэз, да, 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 да. Вавожский район. Мы хотели бы вам спеть её. Да, а потом посмотрите. Таӵе калыкен, пе, Вавож паймытоз, улон капчигес но шудо, пе, луоз. Вавож ёросэ мон понна тон одӥг, тон монэ будэтӥд, калыке но потӥд. Милесьтым юало эшъёсы: тӥ кытысь? Мон Вавожысь, ми Вавожысь. Милесьтым юало эшъёсы: тӥ кытысь? Мон Вавожысь, ми Вавожысь. Ой, туж бадӟым тау. Та кырӟан радио пыр но чузъяське озьы, Вавождэс данъяса. Вот табере тани зэм но Вавож ёросысь вамышен пыре крезьгур. Туала крезьгур удысэ, удмурт крезьгур удысэ. Туж бадӟым тау. Мед со мылкыд сётоз выль но выль ужъёстэс кылдытыны. Ну, мед сьӧрады уиськозы ни табере. Вот адӟем, мед карозы, шуод-а, мар-а. Вань, дыр, ӟеч ужасьёсыз тазьы ик, но ӟеч ужам сяна команда луыны кулэ на. Вот, ёрос команда. И ваньзэ сое тӥ сямен пальпотыса лэсьтоно ведь. Тау. Цели и задачи на следующий конкурс. Ух. Ну, теперь, наверное. Напрашивается уже ответ. Так ли это? На самом деле, вот этот конкурс, он уже превзошёл вообще все наши ожидания. Естественно, мы не ожидали, никто не ожидал, но такая поддержка нашего Вавожского района и то, как зритель и вавожцы, да, вообще с республики, из других городов, да, России в целом, они смотрят теперь на нас, да, на наш Вавожский район, на наших исполнителей, они ожидают ещё чего-то большего. И поэтому мы, в силу того, что мы патриоты, таӵе калыкен, пе, Вавож паймытоз, ну, наверно, да, должны мы. Со бурдъя но и обязывать но каре, косэ но ужаны ведь. Ага. Будем направлять. Я слышала позицию вашего районного управления культуры, что на Элькуновидении должны выступать представители самодеятельности. Вы поддерживаете это? А почему? Нет, я думаю, что могут и самодеятельные, и профессионалы могут, те, которые занимаются, работают в культуре, те, которые, может, не работают в культуре, занимаются каким-то другим делом, да, своим, вполне могут. Ведь и на конкурсе представлены и профессионалы, и любители. Почему мы должны выставлять только самодеятельные? У нас чёткой такой позиции нету. Я думаю, что каждый, любой желающий может принять в этом конкурсе участие. Но потенциал у вас есть. Есть. Тӥ оске адямилы, кудӥзлы оскиськоды утьыны данзэ ёростылэсь. Выль вормонъёс тӥледлы, тӥледлы туж бадӟым тау. Тау бадӟым тӥледлы но, ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. «Элькуновидение» вожвылъяськонлы валтӥсь кузьымез висъяно. Та ужрадэз ортчытонын милям валтӥсь эшмы луэ вань удмуртъёслэн «Удмурт кенеш» огазеяськонзы. Ми пумитаськом огазеяськонлэсь тӧрозэ Татьяна Ишматоваез. Озьы ик кузьымзэ басьтыны дась «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонлэн вормисез Артемий Гаврилов. Гажано, мусо, дуно вормисьмы Артемий. Ми тонэ вань удмуртъёслэн нимынызы ӟечкыласьком таӵе вормонэн, и зэм но шумпотӥськом, тынад кырӟанэд чузъяське ини шуыса, и со зэмос хитлы пӧрмемын. Тонэ кемалась тодӥськом, но туннэ нуналлы тон эшшо ог пол возьматӥд, зэм но, та тынад быръем удысэд шонер шуыса. Ӟечкыласьком, выль но выль азинсконъёс сӥзиськом. Анаедлы, атаедлы туж бадӟым тау кылъёс вераськом таӵе пиез будэтэмзы понна. Туж бадӟым тау, та туж бадӟым мыным дунъет. Туж бадӟым тау. Мар бен, кылзомы али вормись кырӟанэз. Мон удмурт адями, мон удмурт, мылкыдын, тусбуйын но удмурт. Атыкай музъеме туж дуно, Дорин куазь анае паймымон. Атыкай музъеме туж дуно, Дорин куазь анае паймымон. Жильыртэ ке, шудэ ошмесэ, италмас ке, пиштэ шунытгес, ческытгес горд кисьма палэзе, тэльёсын, лудъёсын шулдыргес. Ческытгес горд кисьма палэзе, тэльёсын, лудъёсын шулдыргес. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Тон удмурт калыклэн шудэзлы музъем озьы ик котьку йыбыртты, музъем озьы ик котьку йыбыртты. Пужымо Байкуресь туж яра, со дорын туж эркын мон шудо. Нош но нош мӧзмонэ ке поръя, мынӥсько гурезям мон бурдо. Нош но нош мӧзмонэ ке поръя, мынӥсько гурезям мон бурдо. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Тон удмурт калыклэн шудэзлы музъем озьы ик котьку йыбыртты, музъем озьы ик котьку йыбыртты. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Тон удмурт калыклэн шудэзлы музъем озьы ик йыбыртты. «Мон удмурт», тазьы нимам кырӟан, та кырӟан вормисе потӥз туэ котькыӵе куараосъя. Кылъёссэ гожтӥз Ольга Перевозчикова, сое кылем арысь «Элькуновидение»я но асьмеос тодӥськом, нош кылъёсыз Светлана Федуловалэн. Кызьы меда Артемий Гаврилов быръиз та кырӟанэз, юам потэ. Ой, таӵе вопрос туж, конечно, интересно, потому что анае звонитӥз, жингыртӥз мыным и шуиз: «Тӥни таӵе, пе, кылбур шедьтӥ, „Мон удмурт“ нимаське». И мон утчасько со сборникез Светлана Федуловалэсь, но уг шедьтӥськы нокытын но, интернетын ӧвӧл. И со мыным телефон пыр мадьса, мон гожъяй ни карандашен, пичи бумага вылэ гожъясько ӝоггес-ӝоггес. И со бӧрсьы мон та кылъёсты Олялы сётӥ. Олялы Перевозчиковалы сётӥ. Малы солы? Солы, потому что ми туж малпаським ни кема вал, пыриськы на, ӧвӧл-а, вот, кызьы шуо, точно ответмы милям пока ӧй вал. Ог-огмылы вераськом, что пыриськом. А чектӥзы вал-а тӥледлы? Ёрос чектӥз вал-а? Чектӥз, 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 соос, ёрос как раз вераз, что пыриськемды потэ-а, уг-а шуса. Сэре ми туж кема малпаським. И мон Олен вераськыны дыръя, что юрттод-а, юрттэмед луоз-а музыкая, именно крезьгуръя. И со бӧрсьы вот со кылбуръёсты мон сётӥ Олялы, и со уже малпаськыны дыръяз, что ми каждый 5 минут ми ог-огмылы жингыртӥськом, вераськиськом тазьы-а, озьы-а. И со бӧрсьы пӧрмиз крезьгур, и со бӧрсьы уже Антон Васильев доры мынӥм аранжировка гожтыны. «Мон удмурт» тон ачид сярысь озьы кырӟад-а? Одно ик, потому что мон та кырӟанэз шӧдӥ, сюлэмъям со луиз, и всё-таки мон удмурт кылын вераськисько, и удмурт деревняысь, гуртысь, со понна ик удмурт, удмурт ке удмурт. Татьяна, тӥ учкисьёсын пӧлын, залын, концертын но пукиды, учкиды, дунъяды, соку ик висъяды-а асьтэос понна та кырӟанэз? Та кырӟанэз висъяй соку ик, малпай, со туж умой сыӵе патриотичной кырӟан, но патриотичной не пафосной, кудзэ быдэсъяло, шуом, хоре, но ведь, а егитъёслы тупась, и тужгес тунсыкоез соиз, если кырӟан, крезьгур кыле ке йыре, а мынам со кылиз, мон али но татчы мыныкум весь сое пушкам кырӟасько, малпасько, та кырӟан улоз калык пӧлын шуыса. Ну и туж кельшиз, кызьы номер бордын ужамын вал, кыӵе видеоряд кылдытэмын вал отын, сюлме пырись ваньмыз вал. Ну и Артемий, ну, туж быгатыса, конечно, со сцена вылын ассэ возе ини, соин ик шӧдскиз, ну, Ольга Перевозчиковаез но асьмеос туж умой тодӥськом ини, солэн вань аслаз стилез, шуом, ведь, со кырӟанын туж со ваньмыз, ну, сыӵе чебер кылӥськиз, герӟаськемын кылъёсыз но, кудъёсыз сюлме пыро, крезьгурез но, кудӥз малпаськыны но дыр сётэ, о ведь, сыӵе, уг ӝегаты, шуом, уг дыртыты нокытчы. Ну и Артемийлэн образэз, шуом, выль, егит, удмурт пияш, кудӥз данъяськыса кырӟа, мон удмурт шуыса, йыбыртыны косэ вань сям-йылолъёслы, соку ик данъяськон пушкам, конечно, ӝутскиз, сыӵе кырӟанъёсмы вань шуыса. А огъя мылкыдды кыӵе кылиз, тодӥськомы, тӥ котьку рос-прос учкиськоды, дунъяса шуыса, ведь, та конкурсэ пыриськисьёсты но, огъя конкурсэз но. Туэ мар ке паймытӥз-а, шумпоттӥз-а? Куке проект улэ ини трос аръёс ӵоже, кӧня ке куалекъясагес мынӥськод, малы ке шуоно, возьмаськод ини, быгатозы-а меда маин ке паймытыны, мар ке вылез луоз-а, яке уже кӧня ке, шуом, ну, сыӵе шоро-куспо луоз-а. Шумпоттӥзы кырӟанъёс. Мон шумпотӥ, ас поннам выль нимъёс усьтыны быгатӥ шуыса, но уровенез оглом учкыны ке, будэ. Будэ и кырӟанъёслэн но, вераны кулэ дыр, о ведь, но со сярысь жюри вераз дыр. Туж умой мылкыд кылдӥз, кызьы быгато ужаны бадӟым залын публикаен. Уже сыӵе, шуом, адямиосмы, кырӟасьёсмы ӧй вал, кудъёсыз, ну, тон но куалекъяса соосын ӵош пукиськод. И со дыре, конечно, мон сое котьку висъясько, вот сыӵе сцена вылын, конечно, мылкыд ӝутске дыр артистъёслэн но, куке зал пумита, со нимысьтыз вот залын пукыку шӧдӥськод, кыӵе залын дасяськыса лыкто учкисьёс. Быдэс плакатъёсын лыктӥзы. Жаль потэ, конечно, со нылаш, кудӥз Индустрия ёрослэсь, Невоструева Полина. Полина. Да, туж кельшиз, но ми соку ик Владимир Михайловичен, конечно, Соловьёвен валамы, та кырӟан выль ӧвӧл ни шуыса, и солэн вань авторъёсыз. Но, ну, возьматскиз туж чебер, выль ним усьтӥм асьме понна, отын но плюсэз вань. Туж кельшиз Шаркан ёросысь нылаш, образын быдэс номерзэ улӥз, Александра Протопопова. Туж яраз мыным со. Тодӥськоды-а, монэ шумпоттӥз Юкаменск ёрос. Сыӵе кырӟанъёс мон туж кемалась ӧй кылы ни, и со кылиз озьы ик, вань егитъёсты бичаса, ӝутоно вал колхозэз шуыса. Валерий Гуляев. Со, мон шуисько, одӥг кырӟанэн вань социальной шуг-секытъёсты ӝутыны, кудъёсыз туннэ нуналлы гуртъёсын сюлэм шугъяськыто. Но кыӵе капчи амалэн со кырӟаз, соку ик ӝутскем потӥз. Мон но егит шуыса, мынам но гуртэ бертыса мар ке лэсьтэм потэ. Со, мон малпасько, туж умой. Глаз ёрос. Воткакарысь но вал со выллемгес ик кырӟан, озьы гуртмы быре шуыса. Озьы. Лариса Загуляева. Туж пушме бугыртӥз Кияса ёросысь кырӟась Бочкарёва Мария. Тодӥськоды-а, туж проникновенно, кызьы со шуод, сюлме пырымон кырӟан чузъяськиз, и кылъёсыз огшорыесь кадь, но малы ке но соку ик син азям аслам гуртэ, нэние пуксизы. Вот со, наверно, кужымез со сярысь, что кужмез вань та кырӟанлэн. Глаз ёросэз висъяме потэ. Ну, сыӵе капчи кырӟасьёсмы, тэтчаса и кыктыса, и сыӵе мылкыд сётыса, кызьы мон шуисько, а-ля «Руки вверх» ведь, сыӵе группаен. Ну, туж мыным кельшиз, мылкыдэз ӝутыны быгатӥзы именно энергетикаенызы, вот сыӵе мылкыдынызы. Ну, мон Алнаш ёросэз но висъясал. Конечно, нылъёслэн туж чебер тупало куараоссы. И кыӵе капчиен соос кырӟало, вот сое, ну, как будто соос просто верасько. Нокыӵе секытэз ӧвӧл, куинь куараен кырӟало, вот сое, конечно, висъяны кулэ, соослы эшшо кырӟан бы сыӵе, ну, шуом, хит со мед луоз ведь, но татын капчигес кырӟан соос быръизы, со туж мылкыдэз ӝутэ, но огшорыгес, шуом, именно, ну, капчигес. Соос быгатысалзы, мон малпасько, кӧня ке мукетсэ но быдэстыны, соос понна шумпотӥ. Вот, мон шумпотӥ ёрос понна, малы ке шуоно, соосты ӧм на адӟылэ на сыӵе бадӟым сцена вылысен. Вот, ну, кин соку ик йырам лыктӥз, мон висъяй, верай, но Татарстан пыриськиз туэ. Туж умой нылаш вал, куараез туж чебер, и кырӟанэз но именно солы, арлыдызлы тупась, аслам сюрестӥ мыном шуыса, бигер мелизмъёсты но кӧня ке пыртыса кырӟаз, но куараез туж зол, нылашез висъяй озьы ик, мыным туж яраз, туж чебер вал. И соин ик мынам, конечно, туж висъяме, и татын пӧкалонлык сыӵе вань, туж бадӟым тау кылъёс вераме потэ Удмурт Кенешлэн ёзчиосызлы но, кудъёсыз пыриськизы. Куке мон лыктӥ, учкисько, жюриын но пуко асьме азьветлӥсьёс, кӧня жингыръяса, Балезино ёросысь, например, тоже утчазы со спонсоръёсты но, костюмъёс вурыны, аранжировкаос лэсьтыны. Мон тодӥсько, кӧня соос мылкыдзэс, тазалыксэс отчы понӥзы, именно общественникъёс. И вот соослы тау кылъёс верам потэ. Куке управление, культура, лулчеберетъя управление ӵош карисько мерлыко огазеяськонэн, отын пайдаез шӧдӥське. Шӧдскымон ведь адӟиськизы костюмъёс, кыӵе чебересь, уже валаса вуро, кыӵе аранжировкаосын лыкто ини. И соин, конечно, туж-туж умой. Вавожъёс туж кырӟанзы кельшиз. Сыӵе кырӟанэз мон туж кемалась ӧй кылы ни, и со вазиськон Инмарлы-а, кыӵе ке но со, кызьы со шуо, вӧсяськон-а со. И со дыре ик шӧдӥське, кыӵе со ужас пушказ ведь со кырӟан бордын, секыт кырӟанэз, но кыӵе со сое быгатӥз, шуом, вот мылкыд шӧдскиз даже солэн мылкыдыз, Инмаре, вай нылкышно шуддэ шуыса. Ну, сыӵе зол кырӟанэз, конечно, и вот татын мон шумпотӥсько, жюриос но, куара сётӥсьёс но туж умой ужазы шуыса, ваньмыз интыяз радъяськиз озьы, кызьы кулэ вал дыр. Веранъёсыз но, малпасько, юнме гинэ ӧз поталэ сцена вылэ, ӧз жалялэ дыр, малы ке шуоно, тани та веранъёс, та дэмланъёс, дунъетъёс но соослы со школа, дышетскон, азьланезлы будыны инъет мед луысал ведь. Озьы, озьы. Ну и туж тау кареме потэ тӥледлы, малы ке шуоно, «Моя Удмуртия», «Мынам Удмуртилэн» мылкыд вылаз, шуом, кызьы тыршемезъя та проект азьланьтӥське и мед азьланьтӥськоз. Асьмеын матэктэ кык ар ортчыса бадӟым юбилеймы элькунамы ведь, кунлыкмылы 100 ар тырмоз. Мынам туж потэ вал та проектмы кыӵе ке но выль буёлъёсын мед шудоз шуыса, и тросгес, тросгес калыкез котыраз мед кароз, мед бинёз. И, конечно, туж потэ вал мукет регионъёсысь удмуртъёсмы мед мылокыдо пыриськозы, и не только со понна, вормисе потон понна, а именно возьматыны асьмелэсь, удмуртъёслэсь, пӧртэмлыкмес но, кыӵе асьмеос быгатӥськом луыны пӧртэм. Но со дыре ик асьмемыз огазея таӵе кырӟан. Кырӟан. И тодӥськоды-а, кыӵе малпанэ лыктӥ на ай? Та конкурслы туж кулэ вал ини кадь мыным йӧтэ, сомында со ортчытӥське бере, кыӵе ке но аслаз гимнэз мед луоз, аслаз кырӟанэз мед луоз ини. И, может быть, вот со вормисьёсмы потысалзы ини ке ӵош сое кырӟаны, со сыӵе огазеясь мар ке но луысал, о ведь, ну, тунсыко луысал. Туж тунсыко малпан. И со вот, а то ведь споръяськонъёс пото, вот мон весь залын пукисько, кыӵе кырӟанэн кутско, кыӵе кырӟанэн быдто, кин мар, со вот кыӵе кыл зэм потэ. А пумаз, если, например, сыӵе кырӟан, или кутсконаз, куке ваньзы ӵош кырӟало, со, наверно, кӧня ке мылкыдъёсты но интыясал ини. Ваньзы одӥг семья кадь огазеясал. Туж, туж тау карисько тӥледлы, тӥ та проектэз уд куштӥське, нуиськоды, радъяськоды, и сомында мылкыд карисьёс татын вань. Со вера со сярысь, та проект кулэ шуыса. Туж бадӟым тау тӥляд юрттэмдылы но. Артемий, кинлы тау каремед-а нырысь ик? Одно ик мон тау шуисько анайлы, кудӥз каждой минута, наверно, звонить карыса улӥз, кышкаса, кыӵе мар астэ чувствуешь, да, шӧдӥськод. Ага. И конкурс азьын на, конкурс азьын, и до этого но со пыр звонитэ вал, юа, дась-а, ӧвӧл-а, кышкаськод-а, уд-а. И туж бадӟым тау, кин монэным ӵош ужаз, со Оля Перевозчикова, Антон Васильевлы. Одно ик Дэбесысь но вань одӥг-кык адямиос, кудъёсыз юрттӥзы ик. Одӥг-кык адями? Одӥг-кык, мон зэм верало, зэм верало, потому что пока милемдыз возьмато, мон зэм верало, одӥг-кык адями, кудъёсыз юрттӥзы, соослы туж бадӟым тау. И туж бадӟым тау шуисько та быдэс межрегиональной вожвылъяськон лэсьтон понна, вот именно организаторъёслы туж бадӟым тау, что именно вот тӥ люкаськоды, и та быдӟа вожвылъяськон ортче шуыса элькунамы. Туж бадӟым тау ваньзылы. Кыӵе шуныт луэ, о, сюлмын. Ушъяло ке, о. Интернетысь лыдӟоно ке, а то кытӥяз суйпыд ик юскиське кадь, пӧртэм-пӧртэм мылкыдъёс чузъясько, ну, зэм но со конкурс, со конкурс, ой, ведь кин ке ӝоже кыле. Ну, кызьы шуо, мон тоже туж керӟегъяськисько, куддыръя уродзэ гожто ке, удмуртъёс сярысь особенно. Ну, если гожто ке, значит, со, кызьы шуо, неравнодушный кельтӥ. Со валтӥсез. Куке вот адямиос уже нокыӵе дунъет уз сёты, вот соиз кышкыт. Вот кузьымъёс сярысь ке, туж бадӟым тау Удмурт Кенешлы, зэм но со кӧня ар ини, о, ведь, юрттӥське, милям йырмы уг висьы, кытысь коньдон каром шуыса кузьымлы. Но тани туэ малпан чузъяськиз. Машина оло кузьмано вылэм. Машинаос, пе, вормисьёслы кулэ вал ини кузьманы. Ну, матэктэ, вера ини, кунлыкмылы 100 арез, отын малпаськыны кулэ. Зэм но бадӟым проект лэсьтыны быгатӥм ке, кудӥз вот, ну, сыӵе огазеясь луоз, о, ведь вань регионъёсты, оло кузьымъёс но бадӟымгес луозы. Мынам татын нимысьтыз тау кылъёс вераме потэ йӧскалык политика министерстволы но, малы ке шуоно, соос пыр ми басьтӥськом со коньдонэз, валаны кулэ, о, ведь, что асьмеос тоже общественной мерлыко огазеяськон, да, производствомы ӧвӧл, жаляса верано, вот, соин ик вазиськоно луэ правительствое, кызьы пӧртэм проектъёсты соос эскеро. Та проектэз умоен лыдъяса, соос висъяло коньдон. Соин ик мынам соослы но тау кареме потэ, со понна валало кулэлыксэ та проектлэсь, азьланьто со умой сям-йылолмес. Азьвыл ик чаклам, висъям уксё солы ӧвӧл, ой ведь? Ӧвӧл, котькуд ар ми нимысьтыз проект выльысен. Ну, бадӟым тау та чебер ужды понна тӥледлы, Татьяна Витальевна, эшшо одӥг бадӟым тау милемын ӵош та проектэ пыриськемды понна. Ну, малпасько, выль чебер ужъёс кылдозы но калыке вӧлмозы на. Мынам «Удмуртия» радио пыр чузъяськозы. Азьланезлы вань-а ни чакланъёсыд, Артемий? Чакланъёс одно ик вань, ӝоген ужрадъялоз соя, и выль клипъёс но, и выль кырӟанъёс потозы. Ага, коньдонэд вань табере? Коньдонэ луоз. Ну, вань ни. Туж бадӟым тау тӥледлы. Туж бадӟым тау, Светлана. Тау асьтэлы. Йылпумъяськиз эшшо одӥгез «Элькуновидение», шараяськизы выльёсыз вормисьёс. Соин ӵош кылдӥзы выль удмурт кырӟанъёс. Дыр возьматоз, пырозы-а соос удмурт кырӟанлэн зарни шыкысаз. Нош туннэ милям эшшо одӥг пол тау шуэммы потэ, бадӟым тау шуэммы потэ «Удмурт кенеш» огазеяськонмылы но вань эшъёсмылы, кудъёсызлы луыса, кудъёсыныз ӵош берыктӥмы та бадӟым ужез. Туж бадӟым тау кариськомы кырӟасьёслы, кудъёсыз пыриськизы вожвылъяськонэ, озьы ик учкисьёслы но, кудъёсыз юрттӥзы соослы вормыны. Нош табере выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ. Зэмика меда, зэмика меда, огазе луиз сюлэммы. Зэмика меда, зэмика меда, огазе луиз сюлэммы. Кот вал мон кыӵе яратоно пияшез, чебер кылъёс верало, ӵуказеяз нош вунэто, туж сюлмысь кылидэн булгыръяз сюлэмдэ, ма кыӵе бен тон сыӵе, вунэты ӝоген монэ. Ма кыӵе эшъёсыд нырысь яратон, ваньмыз вал со вордӥськем гуртын. Ма кыӵе эшъёсыд нырысь яратон, ваньмыз вал со вордӥськем гуртын. Яра, яра, яратон, ма вӧсяд но шумпотон, яркыт тыл кадь со пиштэ, выль улон кужым сётэ. Ой, бен мар мон каром на, пиед луэ ке, ой, бен кызьы улом на мон тӥтэк, ой, бен кызьы улом на мон тӥтэк. Малы, малы тонэ мон пумитай, малы, малы медаз сокем гажай. Ой, кыриськиз ук табере, сётаз монэ яратонэ. Ой, кыриськиз ук табере, сётаз монэ яратонэ. Мон уг вераты, ӧвӧл пушкысь мылкыдме, сюлмысьтыд шӧдӥсько кезьыт мылкыддэ. Мон уг вераты, ӧвӧл пушкысь мылкыдме, сюлмысьтыд шӧдӥсько кезьыт мылкыддэ. Угай золгес арганчи, кисьты тон шулдыр гуртэ. Мылкыдмес но кар капчи возьматы быгатэмдэ. Бурдъёсме вандылӥды тӥ, бурдъёсме, бурдъёсме, мынам аслам сюресэ, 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 бурдъёсме вандылӥды тӥ, бурдъёсме, бурдъёсме, мынам аслам сюресэ, сюресэ, сюресэ. Кин азьланяз тодэ, кыӵе улон, кузь сюлэмез кутэ пӧсь яратон. Син азям йӧнъяськыса, малпамтэ шорысь потӥд, туж мусо вераськыса, мылкыдме тани воштӥд. Дыръя нош лобам бурдъёстэ кечыко, пӧсезлы чидаса, лобӟыны тыршисько. Ваньмыз, ваньмыз таос улонлы шумпотто, калыклэсь сюлэмзэс чеберто, шулдырто, шундылы, мумылы йыръёссэс йыбырто, удмурт калыклэсь улонзэс данъянто. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Тон удмурт калыклэн шудэзлы музъем озьы ик котьку йыбыртты, музъем озьы ик котьку йыбыртты.